Wesar de teyna vilikî nîyabenî. Teyna dar û vaş nêbenî zergûn. Teyna milçikî nêwanenî çekuyanê zerşikitan rê. Teyna vilike nêavilîyena gilê xo yo perşikite rê. Teyna heşhacikî xo rê hali nêvirazenî. Û teyna dinyay zî vaş pira nêgena. Her wesar de umudî benî pîl, reyna reyna zîl danî. Seba serbestîye, semend haştîye û serva azadîye. Zerbay mi de zî vilvilî wanenî. Her cay mi to ra çekuyan gêno pira. Û zerey çimanê mi de avilîyenî. Key ke mi ti dîya, her ca beno wesar cemedan rê. Kerrey zî benî zergûn mi de. Çimkî umudê wesarî ti ya.